volám sa Denisa Németová, mám 28 rokov a preto som sa sem prihlásila, lebo spev je môj život a baví ma to. Jednoducho spievam od malička a preto žijem. Dobrý deň. Dobrý deň. Čo vás trá? Mám teraz trému. Minerálka bola, no? Dobre. Koľko ste vypili reálne? Aspoň 2 litre? Vypila som takéto 3-4 fľaše. To je 1,5 litrová fľaša, ktoré ste vypili, čo zvýšiš? Tak asi 3 fľašky, no. 2,5, lebo ja tak. Ešte vyhrnú to chvíľu. Mám trému pred Luciou Bielou a pred Jarom Slávikom. Hlavne pred ním. Tak máte dobrý. Dobre mám. Dobre, to mám potešila. Takže môžete smelo ísť na dvoje. Môžem byť. A čo, máte nejaké také kvenie alebo fnutie? Vnútra sa trasem, ja som ešte pred porotou v živote, viete, nebola. Ježiši Kriste. Toto není dobré. Dobrý deň. Dobrý deň. Dobrý večer. Dobrý večer. Odkiaľ ste? Ako sa voláte? Som Denisa Németová. Áno. Som z Borinky, zo Stupavy. Áno. A budem spievať. A spievate už dlhšie, alebo... Spievam dlhšie. Áno. Ale ja mám teraz strašnú trému a ja sa bojím, že sa mi bude ten hlas strašný... To vôbec nevadí. Triasť. Jenom sa mi zdá spiev... Ale že sa vám špatne dýchá. Môžem spievať? Jestli, jasně, že jo, vždyť jste tady proto. Mě tu dužaral čaje, bo me tu tkamal čaje, co me tu ke te penel, me tu čaje jígen kamal. Zpěve ďalej. To ještě nebyl konec, protože to jenom jednou, ale jenom, vy se mnete Deniska? Ano, Denisa. Denisa, já mám o vás strach. A já. Ale... A o seba, trošku. Je, totiž, ono to totiž vypadá, že vám není dobře, že se vám špatně dejchá. Můžu tak vám trochu pomoct třeba, chcete napít, nebo... Ne, děkuji, mám, dost jsem teraz vypila. Berme to jako, že nic neproběhlo, tak jste si to vyzkoušeli. Taková generálka. Už, taková generálka, teď už nemusíte mít trému. Máte, prosím vás, něco s hudebním podkladem taky? Nie, nemám s hudobným podkladom. Mm-hmm. Nemáte? Máme. Dobre, tak keď nepostupujem, tak ja idem už, dobre. Ne. Nevzdávejte to, Denisko, nevzdávejte to. Sme teprve na začátku, neblázněte. Klid, klid. Musíte mi něco se základem, je tam nic? Nie, ja nebudem spievať s podkladom. Ne. Ja viem, dobre, nepostupujem, dobre. Počkaj, ale nie, prečo sa tak sa vás zakopávať? Klid, to ešte nikto. Poďte ešte na hviezdičku, poďte medzi nás. Zaspívejte. Tu sú dobrí ľudia, v pohode, v kľude. Klid, jo. No. Podklad prej máte, říkali kluci, skúste. Nie, ja s podkladom to neviem spievať a aha. Ja viem, dobre, nepostupujem, dobre. Ale veď my sme ešte nič nepovedali. Kľud. Ste si stala pátou porotkyni, ste rozhodla za nás. Vy jste jediný člověk, který za těch 6 let, který se vyhodil sám? No. Vy máte krásný hlas? Čeho se bojíte? Nemusíte se bát? To je to, že lebo ještě jsem nikdy v životě nevystupovala před jakože vámi porotou, před divákmi a... Ale jestli tady nejste z donucení, jestli jste tady z dobrovolný, jakože vůle... Sama si se rozhodl. Dobrovolně, ale jak, větě, ta tréma to prvýkrát v životě je člověk... Je to neřád, to já znám. Je to neřád. Tréma je neřád, ale dá se s ní pracovat. Ona člověka udrží v pokoře a tak. A co byste tak jako od nás tak teď čekala? Kdybyste mi povedali všetci, že nie, aby som už, no ne. Nie, my se to chceme možno na budoucí rok, treba zpívat na verejnosti, často. No musím se na to naučit před divákmi zpívat a tak, před vami jako před porotou a tak. A na porotu se vykašli, to jsou taky čučpaj zjeba, ale pro teba jsou důležití diváci. A musíš udržiavať očný kontakt, neponáhľať sa, vychutnávať si to, naučiť sa žiť s tým strachom, lebo to je nemotivujúci. Dobre. Keby sme nemali... No, tak to si tak hezky, ale stečná už by chtiela ísť, pravdepodobne. Som rád, že moje slova padli na úrodnú pôdu. Poďme si říct, že tomu dáme rok a za rok rád řeknu ano, ale dneska musím říct ne. Dobre, ďakujem. Vždycka. Podle mě Denis se dneska udělá radost jediný slovo, a to je ne. Ale mně se zase Deniskin hlas páče, povím ano. Je fajn, ale dvakrát nie, respektive trikrát nie, znamená, že nepostupuješ. V každém případě ďakujem, pracuji na sebe. A ďakujem, ahoj. Dobre, tak dovidenia. Ahoj, tady je to, Deni, tady. Dobre. Deni, čau. Majte.